Padre Inocensio Barreto Hatete, dalam basanti dadene naklo ke baema hotu nebe moris tu rema Roma nihakarak. Konselo Pastoral Kampung Alor hamutu ko komisang organizadora celebra loron bamahin Kapela Santo Antonio Campo Alor ia loron sanulo resintolo fulan Junyu o misa hamutu ko komunidade sira. Iha umilia Padre Celebrante Inocencio Barreto explica santidade nena kloke ba ema hutu vocação nebe ema hili kahaknar ema halau hodia kahalau hodomi santifica ona ema nenia ang nulori ona emane participa ona ia santidade maromaknian. Santo Antonio nudar exemplo santidade matenek but ida nebe ema hutu belehare maski mori susi familia liurainya on mebenye hili mori simples haraik ang nuhalo tuir maromak ni hakarak udilori nye basay santo bot no konyesidung. Tambane dalan santidade nina kloke ba ema hutu mahira ema ni hakarak moris tuir ne maromak ni hakarak. Maraia que me quedam acumulis nessa família ida e está com medo do matrimônio e ela vai dar a vida para a santidade. Tendo ele e o marido não é sacramento do matrimônio e aqui eu dará o sacramento do matrimônio para a santidade. Jovem ia do atleta para a mãe e lhe dará para a lúdica sem mate e aqui eu dará a vida para a vida da santidade. Tempo do mar de uma clavão na mar e na rua feto, na sei parte, na sei mar de vós. No vestido de serviço, vai nascer o dia a dia, na rua e rola feto na mar, se da mós, e a dar a vida para a santidade, para a vida da santidade em uma família. Além de missa, antes nemos comissão organizadora Sira realiza atividade oi-oi, o objetivo, o de lori comunidade Sira, hak besik pa capela. Será a Sira, ba Maroma. Mas Maroma, pois, nem até nem hili, que era se ema nebe, maka atu ia mundo ada poin dia. Ida nemak ia termasuk Santo Antonin yang ne. Ida nemak mahing amin yang kampung alor. Nemak kami sempre selebre dan ne atu atrai serani sira. Serani sira ben mai basic lutang ho maroma. Lili ba Santo Antoni. Nomos amin tetan sira ni fe ba maroma. Kapela Santo Antonio Kampung Alor hahu ni lansamento ba fatuk dahuluk iha tinang rihung ida atu sia sinulu no hahu ni konstrusaun iha tina rihung ida atu sia sinulu resing ida. Atividade ne bedurante ne komisaun organizadora realiza hahu husi lorong ida to lorong sanulu resing tolu makanesan trezena Santo Antonio, feira, kompetisaun sertame, koru, dansa kultura no moderno, zogu halai karon, tata berlindus, limpeza geral no prosesaun. Tuir horario atividade ikus niang ia lorong sanulu resintolu fulan Junyu, se ia dansa marsa hahuhu si igreja Santo Antonio Motael, meto o kampu alor, ia oras tukunen lokorai. Atividade ne hetang apoio orsamento husi dodore sira, o montante osan dolar amerikano rihung idan nenulu. Lapaldina de Carvalho, Tito Silva, Ziemen.